Tơ kâo hơbĭ băng ayŏng adơi plơi pla lĕ ƀôn anai. Hrơi anai kâo lĕ hĭ čih tui, anai kâo rai ƀơi sang Rơmah Sưa. Mục đích là giao lưu học hỏi từ Rơmah Sưa, ngă ngui kênh YouTube đi. Trong đó thì có cái gì còn thiếu sót thì mong mọi người thông cảm. Kâo ƀu hiăp gre hơbĭ Yuan, thông cảm anai, anai kâo rai ngui sang ñu. Mong abih bang adơi ta plơi pla lĕ ƀôn cũng như tôm ană plơi pla lĕ ƀôn theo dõi trên màn hình nhỏ, lơ̆m điện thoại ta hết sức ủng hộ, đăng ký brơi kênh kâo, để kâo phát huy cái động lực làm video, làm sao ñu hay hơn nữa, để bạn cùng xem em. Anai abih bang ta čă đơi kâo ih, ta đang ngui sang Rơmah Sưa. Abih bang ta čă đơi ngui ƀôn. Mơ̆n Rơmah Sưa lĕ. Anai kâo đang ngui ih, lơ ih, ƀuh lơ̆m truyền hình lơ yơh, lơ̆m phim ảnh ta lơ̆m điện thoại đơi gĕt anai. Anai kâo đang ngui ih. Tơlơi anai ta thâo ƀuh, ƀơi ta thâo dŏ khăn, dŏ khăn kâo ngui sang ih anai. Kênh Hĭ Čư TV. Hĭ Čư TV. Hĭ Čư TV. Bơni ayŏng adơi hăng ih lĕ, kênh Hĭ Čư TV, rai giao lưu kênh Rơmah Sưa tơlơi ñu ngui. Pĕ đơn pĕ toh ta ngui gitu. Anai lĕ kơ anai kâo rai ngui sang Rơmah Sưa, giao lưu kênh YouTube, kâo lĕ kênh Hĭ Čư TV. Rất mong tơlơi anai ayŏng adơi plơi pla ta ĕp đăng ký brơi kênh kâo, cũng như kênh Rơmah Sưa. Kâo rai ngui sang ñu anai hmâo kênh anai biă. Dŏ brơi sang anai, rai sang lŏn, dŏ brơi lăn nanao. Anai, hello, anai biă dŏ hĕ.